Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Иахьа усутә визитла Аԥсныҟа дааит Ҭаҭарсҭантәыла ахада Рустам Минниханов. Аҟәатәи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалатәи аанкыларҭаҟынтәи ибналеит зус рыӡбахьаз ҩыџьа абаантцәа. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит аспектакль ҿыц «Абнатә лакә» апремиера. Иахьа усутә визитла Аԥсныҟа дааит Ҭаҭарсҭантәыла ахада Рустам Минниханов. Иара даазгаз авертолиот тәеит Бабышьратәи аҳаирбаӷәазаҿы. Ҭаҭарсҭан ахада диԥылеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Рустам Минниханов ашәҭқәа шьҭеиҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иҳаҭгәын аҿы. Анаҩс имҩаԥгаз Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымбеи аиҳабыра рхаҭарнакцәеи рԥыларақәа раан ирылацәажәан Аԥсни Ҭаҭарсҭани русеицура азҵаарақәа. Ажәабжь ацылҵоит Елана Лашәриа. Здравствуйте. От всей души вас приветствую. Спасибо. На нашей земле. Прибыли. Спасибо за то, что вы прибыли. Очень рад вас видеть. Ҭаҭарсҭантәи аиҳабыра рхаҭарнакцәа 24-ҩык рыла ишьақәгылоу аделегациа напхгара аиҭоит ари атәыла ахада Русҭам Минниханов. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит. После той встречи, которая была у вас в Татарстане, остались самые тёплые воспоминания, впечатления. И хочется, чтобы вот эти впечатления реализовывались бы в делах, которые можно будет, реализовывая, получать взаимовыгодные отношения. Очень благодарен и премьер-министру вашего государства, и вам лично за ваш визит в республику. И, конечно же, мы очень заинтересованы активно работать, потому что тот потенциал, который есть в Республике Татарстан, есть в Абхазии, и востребованность в друг друге, она огромная. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Русҭам Минниханови реиԥылараан ирылацәажәон ҩ-ҳәынҭқаррак рыҩныҵҟатәи рыдныҟатәи политика, иара убас аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа зыбжьоу арҭ аҩ-ҳәынҭқаррак русеицура азҵаарақәа. Аиԥылара иадҵан амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа аламырхәӡакәа. Анаҩс имҩаԥысыз Ҭаҭарсҭантәи аделегациеи Аԥсны аиҳабыра рхаҭарнакцәеи инеиҵыху реиԥылараҿы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит Ҭаҭарсҭантәыла иамоу аихьӡарақәа гәахәара ду шузцәырырго. Иҳәеит ари аҳәынҭқарра аҟынтә аделегациа Аԥсныҟа раара ҵак ду аман ишиаԥхьаӡо. Аԥсны Ахада аусеицура аганқәа дрылацәажәо иазгәеиҭеит урҭ шырацәоу, хырхарҭалагьы ишыҭбаау. Мы заинтересованы в стабильном и долгосрочном сотрудничестве с нашими партнёрами. В качестве основных направлений мы рассматриваем туристическую сферу, сельское хозяйство, транспортно-логистическую инфраструктуру, включающую в себя морские порты, аэропорт, железную дорогу. Безусловно, одним из приоритетов для нас является привлечение инвестиций и повышение деловой активности восточных регионов Абхазии. Они обладают большим потенциалом. Ҭаҭарсҭантәыла ахада Русҭам Минниханов аделегациа иарҭаз адкыларазы иҭабуп ҳәа ҳәо иазгәеиҭеит Аԥсни Ҭаҭарсҭани аизыҟазаашьа бзиақәа шрыбжьоу, аха убри аан ишмаҷӡоу урҭ рыбжьара ахәаахәҭра. Русҭам Минниханов иаликааз ахырхарҭақәа иреиуоуп аинновациатә технологиақәа рырҿиара, азауадқәа рыргылара уҳәа мҽхакы ҭбаалатәи аусеицура. Ас еиԥш аиҭанеиааирақәа зныктәи аҟазшьа рымамзароуп, лассы-ласс еиԥылалатәуп, иҳәеит иара. Иара убасгьы Русҭам Минниханов иазгәеиҭеит дара шазыхиоу Аԥснытәи аспециалистцәа рзанааҭтә зыҟаҵара ашьҭыхразы рыдкылара. Как вы знаете, у нас есть автомобильный завод КамАЗ, Ford Solers, и эти машины, они могли быть интересны. Шины, нефтехимические продукции, бытовая химия, в вопросах здравоохранения, фармацевтики, ну и, конечно, наука, образование, спорт. Конечно, сегодня мало студентов пока из Абхазии учатся. Я считаю, что молодое поколение — это вот то, что будет нас сближать в ближайшей перспективе. Поэтому эти направления тоже для нас очень важны. Аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит аилацәажәараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы Аԥсны аиҳабыра адгылара шрырҭо. Иара иҳәеит аҳәынҭқарра ргылараҿы урҭ зыда ҟалашьа рымам шакәу, агәрагарагьы ааирԥшит аусеицура алҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа азы. Аилацәажәара иалахәыз ирзеиҭаҳәан Ҭаҭарсҭантәыла злабеиоу амазарақәа ртәы. Ҭаҭарсҭан ааглыхра усхк мҽхакы ҭбаала изырҿио ҳәынҭқарроуп, убри аан иазгәаҭан аинвестициақәа рзы ахырхарҭақәа акыр ишыҭбаау. Аԥсны абеиарақәа ртәы асасцәа ирзеиҭаҳәо аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков иҳәеит, аибашьраан ааха ӷәӷәа зауз аҳәынҭқарра аҳәынҭқарра аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ирласны аиҭашьақәгылара ишаҿу. Дмитри Сериков иара убасгьы дырзааҭгылеит акурорт аҿиара азҵаарақәа, убри аан иара иҳәеит сынтәа зыԥсы зшьаз рхыԥхьаӡара миллионки бжаки шреиҳау. Иазгәеиҭеит аҳәынҭқарра анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵо Аԥсны аинвесторцәа радыԥхьаларазы. Инеиҵыху аилацәажәараҿы ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Аиԥылара анаҩс Рауль Ҳаџьымбеи Русҭам Минниханови ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵеит. Аибашьра анеилгаз ашьҭахь зегь раԥхьаӡа ҳарҭ ҳаимадарақәа Татарстани ҳареи ҳабжьаҵаны аусеицура ҳалагеит. Усҟантәи аамҭа азыҳәан даараӡа имариаӡамызт, аха иҳацхраауан. Иахьа сгәы иаанагоит, ҳарҭ ҿыц абри амҩа ҳақәлазшәа сгәы иабоит, избан акәзар, акыраамҭа ҳаизыҟазаашьа уаҩҵас, ну, ҳадымгылеит, аха иахьа ԥсыхәа ыҟаӡам даҽакала ҳазымнеир, избан акәзар, дара иахьа ԥхьаҟа ицахьеит акырӡа. Рекономика даҽакала иҟоуп, ртуризм аганахьалагь даҽакала амҩақәа имҩаԥырго, урҭ аусқәа рҿы иумбар залшаӡом алҵшәақәа шыҟоу, абри зегьы уаҩҵас ҳхы иаҳархәароуп. Иахьа иҿыцу атехнологиа Татарстан аҟара измоу, даҽакы ыҟоуп ҳәа сыҟам, Урыстәыла иалоу аҳәынҭқарра хәыҷқәа. Рызегь иахьа абри зегь ҳхы иаҳархәароуп, ҳаицхырароуп. Я считаю, что есть все возможности в рамках российско-абхазских отношений выстроить очень не только дружеские, но и деловые отношения. Вот, в части деловых отношений я уже говорил, пока уровень нашего взаимодействия невысок, там 1,5 миллиона долларов США, это очень мало. Какие направления? Конечно же, агропромышленный комплекс. У вас очень благодатная природно-климатическая среда, и здесь надо бы посмотреть. Второе, конечно, мы одни из крупнейших производителей полимеров, бытовой химии, автомобилей. Значит, эти товары и изделия, они нужны в вашей стране. С другой стороны, мы востребованы в тех продуктах, продукции, которые возделываются в Абхазии. Мы готовы предоставить тоже свои торговые для опта, для розницы. Следующее направление, конечно, туризм. По своей привлекательности и туристической возможности Абхазия — это одно из таких самых интересных мест для отдыха. Мы считаем, что в этом направлении мы тоже будем активно сотрудничать. Ҭаҭарсҭантәи аделегациа Аԥсны аҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны ирҭааит Очамчыра араион анаплакқәа жәпакы. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭаҭарсҭан Ахада Аԥсны аҩныҵҟа иныҟәараан дымҩаԥигон аԥыза-министр Артур Амқәаб. Раԥхьа иргылан Русҭам Минниханов иахьа даҭааит Аҟәатәи ахш зауад. Ари анаплакы аҿы Ҭаҭарсҭан Ахада идырбеит ирымоу амыругақәа, изеиҭарҳәеит ԥхьаҟатәи апланқәа ртәы. Русҭам Минниханов аԥшәмацәа ирабжьеигеит рхы иадырхәаразы дара рҿы иҭрыжьуа ахшцәала. Ҭаҭарсҭан Ахада днаԥхьан Очамчыра араион ахь, ҷыдала Аԥсни Ҭырқәтәылеи еицырзеиԥшу апомидор аарыхразы Кындыӷтәи арԥхаратә нхамҩахь. Русҭам Минниханов араҟа дызҿлымҳан иарбан технологиоу рхы иадырхәо, насгьы уи аарыхра иахьынӡаанашьҭуа. Уи арԥхаратә нхамҩа зегьы гәеиҭеит, дрыҿцәажәеит анаплакы анапхгара. Иахьа ахәылԥаз Ҭаҭарсҭан Ахада Русҭам Минниханов Шәачаҟа дыԥрит. Иаха 3 сааҭки 10 минуҭки рзеиԥш Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аамҭалатәи аанкыларҭа аҟынтә ибналеит аҭакра зықәҵаз Бачо Харзалиеи Бидзино Хасиеи. Бачо Харзалиа иус ӡбан зинда абџьар аахәареи аҵәахреи, аҽаӡәы иҭареи, мамзаргьы аныҟәгареи, иара убас абахҭа аҟынтәи абналареи, ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара ашәарҭа аҭаргылареи, арҳәреи ақәылареи астатиақәа рыла. Бидзино Хасиа аҭакра иқәҵоуп ацәгьоура аиҿкааразы ацхыраареи, аанкыларҭа аҟынтәи абналареи, ацәгьоуразы ииашам аҿахәрыҭара астатиақәа рыла. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа аԥшааратә усмҩаԥгатәқәа мҩаԥыргоит ибналаз ахьыҟоу аҭыԥ аилкаареи рырбаандаҩреи рзы. Аиааира амш азгәаҭаразы Аԥсны иааны иҟаз Нхыҵ Уаԥстәылантәи аделегациа иахьа идикылеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа асасцәа ирзеиҭеиҳәеит ацхыраара ахьырҭаху, иреиҳәеит ацхыраара ахьырҭаху азҵаарақәа рыӡбараҿы ареспублика аиҳабыра шырхаҵгыло. Аиԥылараҿы ауаԥс делегациа алахәылацәа алацәажәеит Аԥсны ареабилитациатә центр аартра. Витали Габниа иазгәеиҭеит, ус еиԥш иҟоу апроект алацәажәара алҵшәа анаиуа, хьыӡҳәала аинвестор даныҟоу шакәу. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ҳаишьцәа Южный, Северный Осетиантәи иахьааз иахьа, ҳпраздник дуӡӡа иахьа ҳамаз. Иахьа нас ҳҿы еибашьуаз аҷкәынцәа роуп. Пату еиқәаҳҵоит. Ҳаԥхьагьы аибабара иаҳа ирлас иҟаларц ус ҳгәы иҭоуп. Октиабр 2 рзы аԥыза-министр Артур Амқәаб зхадараҿы дыҟоу аделегациа алахәхоит Жәларбжьаратәи аинвестициатә форум Шәача 2015. Убри инамадан аԥыза-министр дызлахәхараны иҟаз адырраҭара аминистр иахь азҵаара ахыгахоит аҩашахь. Жәларбжьаратәи аинвестициатә форум Шәача 2015, ари иалнаршоит абизнесуааи амчрақәеи иконструктивтәу аиҿцәажәарақәа рзаԥҵара. Уи азы ацхыраара ҟанаҵоит Урыстәыла аиҳабыра. Иахьа Москва аусура иалагеит аԥшьбатәи жәларбжьаратәи апарламент форум «Ҳаамҭазтәи жәларбжьаратәи ашәарҭадара алыршараз апарламент ароль». Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Сергеи Нарышкин иааԥхьарала афорум аусура далахәуп Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны русура азгәаҭоуп ҩ-секциак. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит апремиера «Абнатә лакә». Абас ахьӡуп ахәыҷқәа рзы Алхас Шамба иқәиргылаз аспектакль ҿыц. Алакә аҿы ахҭысқәа зегьы мҩаԥысуеит абнаҿы, уаҟа иҟоу абнатә ԥстәқәа рыҩныҵҟа аимак-аиҿак цәырҵуеит. Ацәгьеи абзиеи, иҵоуроу иҵоурами ахаҿсахьақәа реиҿагылара, анкьа еиҩызцәаны иҟаз аԥстәқәа аилибакаара рцәыӡит. Дарбан бара сара сзызҵаараны иҟоу? Сара схоуп абна, сара исхадоуп! Хок бзиоуп, аха ҩба еиҳа еиӷьуп. Лаҟәыҵак еснагь зегьы быцәшәааит. Баба! Ашәақь сара исымоуп. Уаллаҳи, бсышьҭаланы. Снеит, уара, снеит! Абнатә лакә ықәиргылеит Алхас Шамба. Иара уаанӡагьы ахәыҷқәа рзы аспектакльқәа аус рыдиулахьан, аха иагьа ус иҟазаргьы, иахьатәи апремиера агәҭынчымзаара изацуп. Уи критик хадоуп ҳәа ииԥхьаӡо ахәыҷқәа ишрыдыркыло макьана издырам. Адуцәа рзы иҟоу аспектакль ахәыҷы даурхәаԥшыр, еиҳа игәы хнаршәар ҟалоит. Убри азын иара иеилкаара ахьынӡаҟоу, иара иаҳа игәаԥхо, иара ибызшәала, иара иеилкаарыла инаганы, убри аҩыза ҳҽазаҳшәеит, ихынӡаҳақәҿиаз сыздыруам, уи иахьа иаҳбозар акәхап. Ахәыҷқәа аспектакль раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны иамҽханакит актиорцәа рышәҵатәы, адекорациа уҳәа ахәаԥшҩы хәыҷы аинтерес шизцәырнагаз убаратәы иҟан. Ҷыдала апремиеразы хәыда-ԥсада аспектакль ахәаԥшрахь ааԥхьара рыман аҳҭнықалақь ашкол хәыҷқәа алагарҭатәи аклассқәа. Амза 8 рзы актиорцәа хәмарран иҟоуп Аҟәатәи алицеи-интернат ааӡамҭацәа рзы. Иахьа аспектакль иахәаԥшыз ҳагәахәара шырнаҭаз убаратәы иҟан. Сара даара исгәаԥхеит. Убра Жьакәар ихы мҩаԥигоит ашәақь кны иара зегьы дреиӷьуп ҳәа, абнаҿы зегьы дреиҳабушәа. Ус иҟалаӡом ахымҩаԥгара. Ахәыҷы иахьычара даҳәон, Ажьакәар ихьсын иҩны ицеит. Сара исгәаԥхеит амшә ду. Баауама ҽазнык? Ааи. Альбина Жьыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа еиҿагылара. Уи иахҟьаны амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леилоит, ҭыԥқәак рҿы амш еилгоит. Аҳауа ԥхара аҽаԥсахит, уахынла 18, ҽынла 26 градус рҟынӡа еилаҟәуеит. Аԥша еизадоуп, секундк ала аласра 5-8 метр. Аҳауа ацәаакыра ҳаракуп, шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Ашьхара аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 22, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 10, ҽынла 18 градус рҟынӡа ԥхарахоит. Ақәа леиуеит, Лаҭа иахьаҵанакуа уахынла 11, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал уахынла 13, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 16, ҽынла 25 градус ыҟоуп, ақәа леиуеит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра иахьаҵанакуа уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 16, ҽынла 24 градус рҟынӡа инаӡоит. Гәдоуҭа уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 18, ҽынла 26 градус ыҟоуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 17, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 25 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара ԥсыҽуп. Ажәлар разгәаҭарақәа рыҟнытә. Ирҳәоит, октиабр алагамҭазы акәыкәу бжьы хҭанакыр, ҭагалан хьҭахоит. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.